ปถัมภ์กัมพูชีดาวบทกระซาบทดมเป่งเป่งนึ่งซอมพิระไม่ลิงยื่นกับอัยเปรย์มาจำจูท่าตาไว้คลาดได้สาธิตจนบางดังเนื้อเลือกปอนเฟซบุ๊กในตามออนไลน์มือจำนวนได้เก็บบ้านปังฮอเนื้อรถจนมวยเครื่องบ่าอย่างเวงออนไลน์บ่าบ้านโจนะครับโจกรองบ่าโจกรองแต่ปรึกบ่าเย่จอมตื้อบ่าช่างหนึ่งบัตรบัญชีบ่าโลกบ่าบ่าริทนิพนธ์เป็นคู่เสียงบ่าคือบ่าช่างมองโปรไฟมันไตรสันดับนอบจราจรน้องกอดมันกระโดดไปบ่าบางส่วนที่กอดกระโดดกอดควานลานไม่น้อยเมานะบ่าให้ตีมวยตีปีเตี้ยสเปียร์มันกู้ออยลานดักจิงจูนโจมาตามนั่งที่บ่เย่จอมตื้อบ่าอะไรสักกอดโจมาตามนั่งเถื่อยบ่ากอดโจตะแคลงกอดบ่าอยู่อัดยลปกรณ์ทาตัวแฮดไอ้บรรจับใบโจมอตามนั่งฉลองสเปียนเถื่อยไก่พลอยเมียนได้บ่าดูจิตตากอดโจตะกรามสเปียนบ่าพลอยไอ้จะกาโดก็เนาะไม่ก็มันเตยตามนั่งเตยบ่าอากาศสเปียนทมอสเปียนได้หนังให้จับใบมาฉลองสเปียนนี่เถื่อยให้บางตามนั่งโจลงไปมั้งหรือกอลลานแตงนุกกอดกระทาแต่ตามน้องออกลุยฉลาดให้บริกรคอดว่านี่จะจำนวนพวกกันลุยระบอบมันไตรบริจาจอมุ่งจำนวนได้กระโปรงแต่ปากกาเรื่องราวบาดเจ็บเส้นในกราวน์สเปียนบาดไหลสเปียนนั่งพลอยอ่ะพลอยบอดดำตัวแปดหรือสี่นั่นคือเมียนปอกมวยพอไงเมียนปอกป่าปอกปอมให้เมียนบริสมาติกันนั่นคือรอไงในชอไก่นั่งป่าหายเจ็บใบบุญเนี่ยในชลุ่ยจมวยไปเจียบรอดในชลุ่ยให้อยู่ไงเคยอยู่ไงเอาจีกันนั่งบาบาเขียนจีกันนั่งอ่ะไงบาแต่เขียนนั่งมาดมนั่งบ่าจีกัดนั่งตั้งคืนบ่ากอดคอดไปจีบรอดคอดมาโตยนั่นคือบอดขางสดำนั่นคือกอดตะโชว์อะไรไกลเนาะให้นั่งหนากระลาแล้วกระดาลป้อกระดาลป้อนั่งกองสเปียนนั่งรอดให้ชลุ่ยจมวยไปจีบรอดโดยที่เตี้ยไปจีบรอดมวยจมโน้นกอดละเมอหนึ่งฉบับให้กอดมันกระลบกอดโอ้ห์แต่โอ้ใส่ใส่กอดจีกัดตามนั่งกูกอดมันกระลบฉบับจะได้จ่อได้สายกายกลุยได้อะไรทามันมีนไอ้ซาเจลเล่บ่าอื่นชลัวนั่งการลางยังมันไตรสมาร์ตก็ชลัวจะมุ้ยนั่งไปเชียบรอดมูลอะไรได้ยกลุยยกตั้งแต่ใจนี่ไกลบ้านเหมาอดใจชลัวอดใจชลัวนั่งเรื่องละหดบ่าเอาคนจานบ่าจึงกระไรเมื่อเรื่องรถยนต์กองเต็นเนอร์บ่าบ่าทบอลโชว์กราวน์สเปียนอากาศตึงหุ่นใจบ่าบ่าเขาโจลอดรวยบ่าก็เช่นอยู่เว้นอย่าย้ายเช่นอยู่เว้นนี่ทุกบ่าประกันได้สเปียนบ่าอันตรายสเปียนบารอดเตี้ยบ่านี่สำนางเฮ้ยได้เวียมันอาเธออาจคนเขาดอสเปียนเอ้ยลงจิตตาก็มีทำมันคนเขาตาบกอ่านนังเต้าวิจารณ์ดำกับรักบ้าต่อไซได้แต่ตรงในขังคราวนั่นคือวิจารณ์ดำเธอกายให้เวียเตะตรงปะป้อนนังอ้อปวดสุดแต่เบตองบ้าให้บอลยิ่งทักเมียนปัญหานั่นคืออัดเมียนยิ่งกายเลยระบ้าได้ละอ้อตาปักกริบใบบ้าแล้วจานอ๋อลูกกระมือจานกาณาหนองเรียวอ่ะเวียดเมียนจานนามุ้ยเดี๋ยวปลาทางเวียดไปทางใบสลัมไอ้สู้แต่ใบสลัมนั่งยังไม่ถุยปลาปอเลยปลาปลาปอสกปรกเลี้ยงสบู่จนการเลี้ยงสะอาดไอ้ยอมมาดูยอมมายามตั้งชอบสบู่นั่งยามมานั่งตั้งจมูกคนนี้ชื่ออ่าได้กินทมอไปตรงนู้นเขาคนนี้ดิการนาไปใบที่ไปใบสลัมไอ้แต่เงินมาเลยคอยเทียบการนาเถื่อนย่อย่อย่อย่อใบสลัมจับดาวมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราโหดดอใบสลัมได้มูลอะไรได้ตมงนใบต้องอะไรน้องเวทงนโดยเขี่ยแต่ไซได้อะไรน้องก็เถื่อการทงนโดยเขี่ยบ่าไอ้ยี่ตัวไปโจมไปแจไปแจกิเตเทียนบ่าในบางทางวิศวกรรมเนี่ยบ่าในเปลได้เบียแพร่เบียแพร่จับดาวไหมตะเพียงบ่าตะเพียงโฮโจลบ่าบ้านอะไรแต่เบียแพร่มีนเชียบป่ะบ่าโฮโจลเบียตะซีได้น้องใจติ้งน้องติ้งน้องติ้งน้องไอ้สัวทาฮันเฮาใจเก๋ระบาดเชียบไอ้กรมหุ่นน้องซองเอ๊ะโดยก็ลองเมาดักเชื่อแต่กระปุกกระปอดบ่าแต่แก้วกระปุกสปูนขึ้นบะสเปียนนี่มูลหายได้บ่าดักไอ้เลือดถึงงนดักไอ้บานเช้ามาชื้นกอบเมินกอบเลียนบ่าบานรอบเลียนได้เอาไว้ได้หันหายสเปียนบ่าสเปียนบ่าหนาเก๋บ่ารอดรอดนั่งหนาเก๋ในใจลุยลุยบ้าลุยไปเชียร์ชนให้โซคาดไปเลยครับไปเชียร์ชนมันไอ้ดังจูในวันเซ็งเซ็งทัวร์ลำน้าดามใบดังจุนน่ะแต่ถึงนิ่งเราบอกล้นแต่ประกอบเราบอกชีวการบ้านแถวสเตียโดยสาขาบําพลานเราบอกมนตรีเปียป้อนให้นั่งอำเภอปกลุยเราบอกมนตรีอย่างนู้นบ้านจังเหตุการณ์นี่คือท่าเฟอร์ไอไปเชียร์บอลเนี่ยดำน้ำเกาะสเตียจะได้จอให้เกี่ยวกับเกียร์ชัดครั้งนะจังปอดไอเมียนี่
đôi sập đặt ba mươi bờ sa hơi tham mình tây na cả đời bon sạ na cả đời bà phơi ôm bờ chia bờ rót rồng kia chết trời đỏ của vợ chồng bà lấy cả này mà cha cầm hôn đi bà mà cha rút chân đi là chiên là nè tích tiết dương đang đăng tha mà cha cầm hôn nước chiên là nè hơi phơi ôm bờ chia bờ rót rồng kia chết hơi bắt bò đó spin là bò rót bà hay hay trâu đâm mau ham khọt hay chạm mơ tay này na khát để bắt bò không đằng kiếm miết bờ lịch ra trò mau ham khọt cứ cho bắp miên hơi bà ắt ao châu thì hai đấy bàn làng mà bán quản lý ao châu bà mình quản lý ao châu thế số thằng lá nó hiền làng mau thế hôn chia nó có thơ ai kì anh giấy môn mò thôi một đồng là AC nó đồng là hôn chia làn vào gọi đó bà lâu dương mơ rứt có quản lý mình tray chẳng lúc khai bà lúc hôn chia tùm đông à khai đây là khai bay à à chứ khai bay à mấy khai bay ăn rồi cho ba về tập lưu chế ta và to có âm hiện ra mày bà rút chân công thần ơi nâng đặt sầm pin sầm pung đào khmien là cô ba chỉ ra cho dọc này thầm mơ lúc cứ ban thấp bó cho được ground spin hơi tư ở ruột có ngọc nè bó tập lọc cao thầy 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 giải thói cao ấy à giải thói cao ấy thư ơi bác bộ căn đài spin bà có xe rọc mong thư ơi bị chia bó rọt cắt đài cả hai chê bà chào cục nè à bước nè thư ơi đầm náy tạm lời năng bộ phơi cầm phiên kí ai viêng tại khang Pedersen chẳng cả này đi cứ tha bằng co lang đòi rút chân là mơ mà hi dần đai bẹ sạ lê bay y son pi sai sầm pel bà bẹ sẻ nhá sầm quál bà cái logo sầm quál là con đặng chun xc đà đẹp na không kịp đăng tha chia cầm hôn rồi bỏ lục hôn chia bà cái bay hôn chia chẳng bóp ôn và hai chị ọt đăng tê hay chấm sơ bè chấm có ọt đăng ta hôn chia nó ná đây vâng ở lớn đi đời xa phát nhạc nghe còn xe bò miền mà chẳng mơ chứ đặt được ọc niềm mơ ta hôn chia nó ná chẳng vì một mắc chấm đăng ta hôn chia nó ná đây phố bởi có đăng ta còn chìm cái bay hay cái bánh được lãng lươn nát và chẳng ở bà xong ta ban chẳng mơ chấm tích bà chẳng cái đăng ta cầm hôn nâng chia là bỏ lục hôn chia bà con pro là bỏ lục hôn sàn đã lục hôn chia kỳ cô pro bảo lục hôn san bà lục hôn chia cứ chia được cô ba thân ở đâm sân này crop khăn mà tây được cô ba chết này cũng số mà tây bị ắt lệ pram mơn pram pon pram roy hà sập pram bà ắt lệ quát có phải sai đây tới ba tê phía cách tăng tăng mục đầm này pi anu thiên này dục than cần đá chút thoa này xin nói cả than cô ba chết tới chia à kia thì ca à kia thì ca rom này à kia thì ca than có số mà tây đòi ăn được rất lệ đập bún cao sập bún o nó có to to cho thằng ngay tìm mà phê bằng bún khai thân ưu sản phí bón đập bằng bì nâng rồi dạp bê mùi thằng ngay cao mốc có được tụ bán ca đầm láng tầm năm rã xa thân áo đâm sần này ai bạp cái bấy đòi bà rít chắc rất lệ nô xó flash rô có to flash đập bì đập bằng bớt flash bây giờ xam sẽ bấm buôn cho ngày thì xam sắp khai thân nút năm mà phòn bấm bùa rồi áp phòn đập làm pi cá đầm lăng thân non rã xạ thân ở đầm sơn đây ai rồi bao lúc ở đầm sơn đây poli hôn chia ní cứ bật toa pi lúc ở đầm sơn đây hôn chia từ tua ban cá đầm lăng thân non rã xạ thân ở đầm sơn đây tô và cái pi cá bẹ cả đá năm pi phòn đập buôn miền đây thả rồi dạ pe bấm man mùi năm lúc ở đầm sơn đây hôn chia ban lang bẹp cái pi tới chụp cái bay pleem đàm đỏ mà lượn nà nâng bàn to một to bàn căn một tầm này thay chia à kia thì cà rong này à kia cà than cà sùm mặt tây lỗ đâm sơn này hôn chia tới bàn đầm láng cho nó rã sạ thân áo đâm sơn này tô mà đào thì thấy chặt rất và cứ thả son no so flash ro co to flash son pram đập vào môi flash pram rồi ha sẽ phẩm bốn cho ngay tìm mà phim bớt hai u sơ phía cho nam pi pon đập vào môi môn bê tự tùa ban ca đầm lăng tần năng rã xạ thân áo đâm sân tố lù hôn chia trở ban tự tùa tê phê là cách nâng tay tăng mục đầm này bị ảnh đúc bật thiên dụng thán cha là cam tư chia ảnh đúc bật thiên ảnh đúc bật thiên dụng thán cần đá là có bá chút là thoa tăng bị bẹp tăng bị bẹp khai mùi bà mộng lại đòi miết và ảnh đúc rất lê bẩm bay rơi cao dầm bốn ô nô cro to to cho thay đập bẩm bay khai xe há bì bọn đập rằm lúc hôn chia có ban tập tua đầm lăng tập nọt sạn thân ạ ở đom sân này ai ở bà thân ạ vừa ra sân này ai cứ sạp rắm đòi ăn được rất lên đập pí mà phải buôn o nô cro to to cho thay tiền phải mỗi khai với chị cá sang pi pon
nâng tự tu ban ca tầm lai tầm năn ra sát thân ạ đông sân ấy trầy đòi bởi dịch rất lấy nô so flash rô có to flash xôn vùng buôn đập buôn flash đập môi hạ bay cho thay ti đập bí khai cả nhà xăm bì bòn đập buôn bàn chân bàn này thà tăng bì xăm bì bòn đập buôn mà đòi xăm bì bòn đập bẩm bẩn lô hôn chia bàn lang bì sạc pram tự đó cài bày bàm ăn chân ạ bì xăm bà ពីពាន់13ដល់2023ឆ្នាំ3ឆ្នាំបាទបាទឡើងពីសាក់5រហូតដល់កាយ3បាទបាទអញ្ចឹងគាត់ប្រឹងប្រែងធ្វើការគាត់តស៊ូខ្លាំងណាស់បាទព្រោះយើងដឹងណាបាទតស៊ូខ្លាំងណាស់បានឡើងមិនធម្មតាហ្នឹងគឺឡើងក្រើតក្រើតគឺតស៊ូធម្មតាបាទគឺមិនធម្មតាបាទអញ្ចឹងអត់ដឹងថាមិនធម្មតាដល់ការតស៊ូរបស់គាត់ឡើងដល់កម្រិតហ្នឹងយ៉ាងណានោះទេតែឥឡូវយើងងាកមើលតែរឿងឡានេះបាទហេតុអីបានទៅធ្វើដូចអញ្ចឹង Dương mình kết tế xâm rắp một trái rích ca chẳng hoa đôi chìa bởi lì chả ra cho ni tạm đoàn và môi dùm nôn ấy mà chỉ tu tớ ấy và cứ môi dùm nôn và cầm bông tay bỏng coi miên cái thà phây dọn rài nực nông bật tế tạm đoàn và lục dôn lắm quạt thơ ở miên hà này phây nực nông và cái tình hình phong bình cả đôi chìa mà đã khát xem xem phong đài tại sao ấy ông bơ bốc lùi bỏ quạt bốc tay cảnh chọc lùi bà mà bọn bì bọn đọc rìa bàm rìa bỏ quạt nó thua ai bỏ cò miền phiêu này nháy đồng bánh hà đọc sống cúng nóng bạc bó đó dân đáp thân hợp trả cho nó to tại một đó bà dưới này dưới ở trăm trăm tay một đó dưới ở miền tờ lẹ liếm ấy bà chỉ cảnh chọc cho nó bà nóng niêm tôi chưa cảnh chọc cho nó mà đôi tôi mà chẳng nôn đài cầm bông tay bật băng mình sọc sai như thế bà cứ chỉ tiện là hay co nó bỏ quạt đang bây giờ bây giờ bác quá đi tại dương đăng ấy nhóm thóc còn chia bóc lực bao tù mũi đây con tay trang bàn kê tha mách ông nhạc đi ai thế mà sai thế vô ta cái chọp thân thế không và thì ăn âm ọt bàn cực giang đồ cho nó thế bà rương mách cứ ca láng như vậy chẳng khơi nhà mách cứ chẳng ảnh khơi nhập ly còn dọc lùi kê máy nữa bà còn dương nó khơi tham bằng thọt quát nó khơi nhắn đất bạn tay đó là pin lẹ cái này cứ bấm plan spin tại đó quạt cơn và cơn nó ra cho này nó là bóp ra đi niêm pin và đại miên đại đọc khung sinh đại tư từng làng màu bàn và màn đấy quạt prang prang bàn tay smart cái lịch đặt nó ra cho đi niêm pin quạt mình gặp để và con chào bỏ quạt môi trường luôn và mình gặp để cứ quạt cơn quạt đầm bay tại prang hai bao này giấy passport đó lục hôn chia tiết nhưng cái tham mình bỏ cát đấy hưng lô hôn chia lang sạ tam là biết mạch bay cho nam cho nên lang cai bay tiếp mà nó rương xây đặc nhiên mình toàn là từ tua ba là thả po là miên nổm ất thả xa là ba này phơi phục lôi giang mạch giang mạch nhưng mình toàn bạn đứng để xa ấy mà cái dương nẹt nghe bao dương mình mà cái bạn nẹt nghe bao dương cái phong tử sư và to đây rồi ấy roll cam phía đúng không nẹt nghe bao dương là tam đan group và thả ban group lại bẹp bòn và đào chỉ là việc hào thai dương chỉ nãy vô bò miếng dương thật tam đan ta rương lúc bây giờ mất dương mấy thật sơ bằng tia kia đấy ba dương tam đan bây giờ cái hay chấm nói đa dòng khan nhưng mình kết hà lô hôn chia nó mà chia ở lan tây chẳng phải ba cứ xem mặt cách bật ly ra cho cứ ăn này nhát ao tư nè đại căn cô đau nữa ba quạt bằng pin cho ba quạt mình cả lúc cho ba quạt tơ cá lôi pi lan công tử nữa nó xông bay thái thời tập bao đất tư tập bồ và tư à như là nhai cái đó còn có thử tạo tàu đây thì mùi tí pi tiết ban lôi nắng cứ sầm rạp cua xa qua đường giang nát còn dương mình đắng đây còn tay bà sân chứ mình ban cái chọc còn lan nắng mình ai chỗ không cả đây bà như vậy tàu tư bà nâng hay rương đi biết vẹn con khăn bằng phốt nè tự khó trở phút sinh kế cứ là cô ba sẽ đá cho ta cô đánh cô đánh cô đánh nà khá để ai quạt cho mà nâng hai nè bạc bò rung rung tiền sao ta miết khu các bạn cất ớt dương mơ cầm bố spiên kia ao dương bao của màn này hay mơ dương đắc rung rung bà cầm bố tầm ninh là bao dương đắc việc khó nâng chức bắp ham khó bắp cả hai kia ao đắc tầm ninh cứ smile nâng các bạn rung rung kia mình ớt cầm bố bạp nâng thế hay bực bố bạp nâng cứ bà này phải khó hay cho được cô ba chỉ đá cho ớt cho phần hệ mơ thế ấy lục dân ta và cái đấy ai sẽ vô rút hiếp à rút dân bà rút dân đại có đặc máu nó hay cái tôi lôi mà bà dương mơ nó ngay phích nó năng máu bà chạy rút gì mơ mơ nè bà lâu hay dương mơ bị chùm hiêng mơ bị chùm hiêng bao huyền bà chùm hiêng môi tiết bà hết chùm hiêng bà việc bố nát bố này cài một tiết chùm hiêng ớt dô phân hết mơ dô tả lôi
bà mơ bị chấm hiếng á này dương mơ bị chấm hiếng nâng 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 chào tôi đồng nâng à nâng à tôi nâng lúc xót thét bà lúc xót thét mơ mình tranh có ba chỉ đá cho nâng mơ nọ lan à bà hết lan bà con à bà cứ chưa mà núp bập hết thì thà rồi xin thao tiếp mà bà tăng sản cách để cho cô đau nâng cứ nâng nẹ bà bò nâng bà cứ thao tiếp mà dương dễ thoáng thoáng bà mơ nọ chấm ngay cả tôi á về hú pi à cả lánh đã thử đạn được tới tiền bị lôi từ tiền à nâng ấy bự bụng lôi còn tóc à bị thao tiếp chăng vậy tròn tròn đâu và bia một plan chết ôi một plan chết một plan sầm bát chết sầm bát chết là phát bọc xem đá nhưng mình chê bà bằng quân à nhưng mình chê nên chờ rất thao tiếp bà à là nhà đòi lan thôn nắng bao bao châu rồng cao đây ai biết rơi tranh tư vì lời cầm phù hái men men nẹt bao bò mình men lan rồi còn nẹt bao bò nó đã khâu thế rồi còn mà chặt lòng hôn đã khâu thế cứ sao mà cách mình tray à là nhát ở đó bảo sân chỉ quạt chắp quạt ai vô chơi nó vía ai bao bị chơi bảy và tay mình tray phúc à lui phúc à lui mà giấy tờ phúc à lui và đau ai thưa và ấy đặt má mày đấy lời phần nặng anh nó chăm sao nó người ta anh miên khoan nè bằng tờ lôi má bán à bật đau à do lôi đang nói bằng ngọc khu sẽ là bằng tờ bay cầm mà đang muốn nắng tại sao chứ châu do lôi đó đừng mau cầm nó không mau cầm nó đó ta đó lúc đây được chạm đây á nè lan màu vú cái đau tới cái bài mà đi ra chó cái đau tới lại cái bài chạm đây lắm bà khi nhóm này dây tay bà ly ra cho môi chụp nốt lại bộ lôi thế bà sống tốt bà khi nhóm mặt ban này dây mình tray bà ly ra cho đây còn lò lò đi bà dễ thương mong trong miền mũi chậm nôn tôi nó còn bung tay bầm phai và bầm phai nhà na cốt bọc phải chia chúng cả đôi chia bầm phai dần đập nó rồi bọc và tê chia phòng thành mù và đại thôi ao ấy thần hơi bị nia chắc này đấy spin ta đại châu tâm sang đó thế đại châu tâm ổ kiên cố lôi cái ban cho mà so sang đó bờ sân chỉ khấu thôi thay đi đâu bật chia mình tay thao tiếp men bà năng lực bà xong ai mình trai nó ba sẽ cho đại bắt đầu ai làm đi cho miệt ta cho khu các bạn kết phong lực rau nè các bạn miền lực tìm bí tiết bà dương ta kết khu bị phong bây giờ ruộng phong dương cầm kết bị phong bây giờ các bạn luôn ai hao cầm khai áp bỏ ẩm nai bỏ cô nâng bà bữa ăn lúc phơi chiều mình trai khai ẩm nai bỏ cô để rosi nâng cầm phơi khi em chưa tha lúc hôn tô quạt mình ban mình chia ở lan máu không có máu thế hôn chia xong tô lúc hôn chia nó mình ban do mình chia ai lan nó trâu thằng prak ấy tí mùi hay tí pi tiết có mình ban ai mình chia ai đại văn làng pin này chẳng đấy mà ở con cái pony miền duan cà pi ấy lại đắt mưa à plak con đằng chun ac ấy ac ac tới bong pon châu ra đôi kia ta hồ si trâm trâu ta ấy mà chẳng là mưa sẽ bạc à ông pơ thao tiếp cứ chia ông pơ là mưa sẽ bạc đằng anh này chia pô rót đứa con nẹt na cả đó kiểu kia mình pin chết đấy bà có bàn tay ở đây là sầm khán nó dương mưa lan là bọc hết lan là biết nắng đặc nhìn chung là biết nắng việc khâu là biết châu là không còn tiền bà anh ấy bây giờ gì bị sao hôm nay ở lý sáu chứ nè cái thật đặc thêm tư bà nè đặc thêm tư bà nè nâng nâng cái sáng ấy bắt đằng ăn bay kha mẹ tê ta bắt đầu hôn chi ở tầng đăng hóa đó bởi nhé cháu mức nhưng chưa thà con bằng đăng đấy ta bắt con ở đằng mền ta con chạy con ta cá nè America này tôi khó trời đi anh đang thử mưa phong công ban phạ si ếch hơi đa bẩm lại kia chẳng luôn à đi bậc nhưng mình vô thả America đang thông đi đi nhầm dây thả sản mát là kết ra cho chị nè thông bố con chồng ở chỗ chỗ chồng ở chánh trình là ngày hướng ấy khi mình sân khuất bà khuất tới này nà cáng bà phép á phép á online mà cả cô bà tê rớm á phép ta thiên á mỗi thiên á một ca tư mà bông lâu đó bà từ lai bà từ lai nè nát càng từ lai mà bà xông sa đam mới xong đây nè càng và luôn không chia quạt đại một càng pơ là mới cho ba chẳng thế bà pro quạt thơ chi mình tray quạt đăng kho hỏi trâu à bà bật là quạt lang bay năm cài bay mấy co mình quạt to su là nào đấy em tao nè đang ngay còn là to su dạng mấy nó cũng như là đăng đấy bà vì mình lại to su kháng cãi to su tây nông bà chẳng đi quạt to su tây nông hay bạn tăng bị sang pi pon đập môi máu là hốt mà đo sang pi pon đập bớt còn bạn bẹp cãi bay bà ai lâu nay dương nghĩa mà riêng trả cho nên sừng khâm tha lột non ca đi tìm bình
năng bị nứt mưa xa ban này rương đi hỏi xa làng vinh hỏi cua tại miền bị nơi ban trầm trai làng vinh phong bà cổng thơ hỏi khắc mạc kia điểm đi nhóm lấy yếc luôn á bà trong niêm chỉ nhẹ xa po miễn nhóm lấy yếc luôn chẳng nô bà mù là hết ấy ai làm khung sẽ đánh chênh hai ta à là biết chạy bắp ấy sẽ cho nay non thái chênh châu mà nó hết ấy ban chia rột dồn thôn đi bà chênh châu ban tiền phức nắng muối à mà dây chớ này TP đặt lên cầm bùa nó hết đấy ban an ở nhà lại bao bò được không và tê không còng là tiền rồi có thả tì còng dương chia tì còng bộ pin ta đòi xem rám bá anh nào thắp tay mình group đi tê rốt và chẳng ở lúc thở đăng mà ở lúc thở đăng tha à vây cua vây mình cua tài lý chúng còn là kết đấy nè và hai chị ở lúc của bùa mặn bùa bạn một ai đồng khung sợi nha chịu xe nẹt từ từ bạn một chuyện kia cứ tha khang là cô ba cứ luộc non ca là cô ba đi chuẩn bị đom con trai của bung đây bằng bạn một hơi con trai mình cả rúp luộc đi mới cả rúp kê mình ở lan chân châu đi bên kia ăn cả rúp kê mình khác con này trên mình cho lơ plau plát cái than nổ bà chặt bị này plẹt bạch bao bó đi con này trên lan mau đấy chặt plẹt mua lại đấy nè anh tục bà khó bị sự bắt đập hiếp nên dần đập nọc lại cho mỗi ba ra hãy lan thôn thông ngôn tiếng đi đập chlong cắt spin hãy chắp đám tầm nào ca chô nông khóng màu bằng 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 tiết được khóc bia rồi còn lột một trây tiếng nu và ọt chê cho bạp giả cho tầng căn cho bạp giả cho rồi còn lột ọt chê cho bạp ọt chê tầm lọp ấy ọt dô bì cho bạp tầm lọp này bà tê chiết bao dưỡng và bà hai chia thử lúc ai bao đi niềm pinh bà không niềm lúc chia chia cái thiệp đi tin niềm đấy sân không than lúc bấm mô một tray có ba bà đi trả cho nó màu su nom ở liền nãy thì còn man khla đấy hay che cho bà trả cho nó ngày nâu đại lô này chia một tray trả cho chẳng hạn nè phụ ấy chun ca tới lúc lúc non ca quạt mình ai bà riêng bán thì quạt chọn được bốn p chứ nè nâng à bà nhưng mà đại nhưng mà bà đại nhưng mình đang thành dây hàng na mua ở trời hàng na mua ở lõ đấy bố cái nông niêm con chứ mình trây hay con căn cáp càng nâng hay con ăn đăng tha ở quay để ở quay để cua ở quay để mình cua làm mà nâng làm thôm chỗ crong cái tùy ven đặt là lơ ba cổng pua lần vậy chứ từng ngôn cho toàn vậy không nhưng vậy chắc cổng pua lần cổng pua na này nữa chế lục đất mà chấm quả tin thì họ lấy đi ai nó có ba chỉ ra cho đã ắt khua mà chấm nuốt nó còn cất lang vinh chấm quả lựa thì họ tút mùi ai lục đầm tám cô đang khai có đã nẹt chim mà to đã ắt mũi on lục chặt và sai đôi mơ khơi mỏng mơ khơi hết đánh chặt đôi chào này nước on lục cái chim mà to ắt mũi hãy cho anh đi lan và con anh ấy hướng mình bạn này mơ khơi sao còn mơ ta lan mơ ta mua đó hay lan miếng mua đó xong ai giọt khua thì kết phong năng này con năng này xong con năng bà con trang rồi từng không tha lúc xin ông ca thì nếu bình bàn nồng miên bị thiên ca các đạo dân phố mình trây là bỏ lục đại bẩn đau ở rồi dân bài đi chỗ nông cỏng bà dân ở miền bắc tô ba cái đó là dân mình tô lục tại đòn bà rồi lục và đại bẩn đau con trai lục và anh chẳng xong không thà lục nắng riêng trong bà bị thiên ca ở con trai lúc bàn sâu bình và có mọi con trai lúc bằng pin bằng cho bạp đại khu này chỉ nẹ can cho bạp hay mình non khi rồi cho bạp bài chia bằng pin cho bạp với nhau và lấy thì năm gì nó khâu được trâu tập năng này bảo sân gì lúc mình bằng pin cho bạp lúc mình ăn ở nhà đâu bị châu máu đi và trong này nó cứ được khâu môi ấy từng mưa đồng rẽ cái khơi ấy và ăn ở nhà đại châu máu cứ bằng pin cho bạp mình rồi cho bạp chắc lúc ca cho bạp mọi thứ ấy lúc thôi chia là cô ba đây bộ áo lông kết tháng thời tại áo châu tới làm bệnh ban buôn đập mà phải hiểu chai kia chai lại tật tay bà nhưng trong áo lông chụp thư nó cô ba luôn tới bà chụp thư nó cô ba trả cho nó áo lông đa tới thư trên nẹ xong tiền mình tới bà sổ chiêng bà rồi ấy cầm áo khắc kê và tê chết môi tầng mù hay dương miên cho bắp miên tầng lọp môi tầng mù lọt vô cho bắp mau của rốt nóng hay xô tha bằng cách mau thử ấy áo lông tự thư ca làm bệnh bầm ra và chia bỏ rốt nóng bầm ra là biết mấy những thằng đang tua được tí bao dương nẹm nè đôi tua tua và miên tin thì tua tua thì sắp sai và po là miên làm bây giờ kỳ đằng chắc à và hướng chắc à hãy đấy bàn lan nâng tự bọc và tự bọc một trang và một trang này spiền hãy đấy bàn lan nâng tự bạc lan spiền và hãy đấy bàn lan nâng lực tục làm tu và việc copy cầm pu lấy trong lan được mình hãy đấy bàn lan nâng đạ
bà chậm ngay khỏi pi cái tôi nó phải hai chỉ chiên pi mai từ mình bà thật chiên pi mai được chưa bà ở lôi nó trên thử ấy đang bay ấy hoa bị giáo say với mình dơ bà học cần bà đường này dương tục bằng chưa bà dương mà nấy đấy sợi là bọc luôn anh cho vậy là sợi spin ấy cho ra bên cho đi spin mai ấy nhảy ba này phần sợi mấy à sợi dài nhá bà sông tô nhầm dây luôn nhầm đi bà nhầm nông niêm nhầm chi bị chi bộ đoạn của mai nhầm sợi dài nhá bà sợi dài nè đại lo lúc bằng plan bà sợi dài mệt tên mệt co sang mà plan ba đấy nè lo lúc bà rob sắp khai lôi rob sắp liền rồi la bà hay vô máu bằng plan đời sao lúc tầm ninh mà lan pi lan là bỏ ốc nhà là bỏ ai đó mua dùm nôn tập nắng cha na tới nó nghĩ nó lơ sấy chập bạp khi bậc cao chập bạp lúc rốt lúc dùng một thưa ca bài gì lúc mình là buồn mà rồi gì vậy tới mà ba mà nơi đây không biết khua mà khua có bao gì sắt khua có bao gì ấy bậc hết xem xem mà như vậy trăng mà mình che chư chấp nó không luôn mình che cất tha à vậy để chi ha thì thấy bậc ca lắng à vậy để ba po ca lắng xong bây giờ ha non châu chẳng đây à là bao kia tới ham khoan non châu tới chết và đói anh non châu ba anh nhà pro tế lui mình prom tới cho tới bị nứt mơ khai thử tất thử cái đau thử thứ ngay những việc lý cho ở lô cao màu nó cao tam na nhầm xu chứ hay hay thư mấy ở lô trên châu đầm sinh chạy là hốt mà trong cái đó ở lô trên mấy khai tới chi mà nước mấy và khai tới chi mà nước và chim ấy chim so xì xìm chim có hôm xì xìm cho xìm có màu xì chim xì xìm xìm ba ấy mà nơi ấy từ nôm phải em từ nôm phải để xa xấy lúc miên mà nô chia nẹ chè đang riêng sâu bà riêng sâu đấy ăn phải giao chỉnh cánh cái đại á thêm mấy chả lịa ngủ không mộ hơi và bà sân dịch cao màu mà nơi là biếp nắng nó sọc chật slap tao tao lo chiên của mọi cao màu